yog koj, ua cas kuv ho nyob ntawm no? Koj nyob hauv kuv lub tsev, kuv twb yuav koj lawm, tsam no koj yog kuv poj niam. Tsis yog, nws yog ib rooj tshoob cuav xwb, kuv tsis tau yog koj poj niam. Koj tso siab thiab koj lub cev yog tug tib si lawm na, ua cas koj yuav ua li no? Kuv tsis tso koj ces koj yeej dim ntawm kuv tes mus li ntag. Koj tus neeg no na, tsis muaj kuv hais li. Ua cas koj lub siab phem luaj li, koj rau kuv lub neej nyob txom nyem tsuav. Kuv tau ua dab tsi txhaum koj, koj tham li no rau kuv? Koj puas paub hais tias kuv nyob no yog vim koj ib leeg xwb no? Nej paub hais tias kuv yog leej twg kiag? Koj puas paub hais tias zaum no kuv tib tug xwb los kuv yuav xam maj muab nej ua kom tu hnub nrog mus lawm yav tom ntej no. Tsov tom no koj puas qhia los koj puas pom dab tsi? Nws twb tsis paub nrog koj hais lus, nws hais tau li cas rau koj na? Nws yeej tsis paub tiag tiag li os, koj tseem yuav hais li npaum li cas, tij laug na, tsis paub tiag tiag li hos. Thaum kuv ntaus nws los kuv ntshai tsam nws pom wb cov teeb meem los lawm na. Nws zoo li cas kuv thiaj yuav txiav txim siab tau hais tias kuv kam yuav nws los tsis kam? Kuv hlub koj thiab kuv txhua koj kawg nkaus. Koj puas paub hais tias tam sim no kuv ntxub koj npaum li cas? Kuv muab koj tsij kom koj txaus nkaus, koj tsis txhob los hauv kuv lub tsev ib zaug ntxiv lawm koj tus neeg ntawm koj. Thom tau ntawm koj tus niam hlob na, nws deev koj tus niam hlob na. Koj tsis noog me, noog mas, noog las. Koj tsis txhob txhawj kuv, koj tsis paub nws twb muab koj tua tam sim no los. Nkaj Vaj, niag neeg laus dawb hau li koj es koj tseem yuav ntxim yuav luag tej ntxhais mos mos thiab no puas yog? Dab laug, koj tseem muaj cai tuaj coj kuv poj niam hauv kuv lub tsev mus thiab puas yog? Tij laug! Tsis ua! Tij laug! Tij laug! Tshaj Kheej, koj tseem muaj tsab peev xwm ua li no rau kuv thiab puas yog niam dev? Koj tuag zaum no kiag xwb. Tsuag! Tsuag! Ntsej muag lim hiam ntais ntuj, tam sim no kuv yuav muab koj xa mus rau dab teb no, koj paub li ntawd. Kuv caj pas ua rau kuv hais tsis tau lus. Qhia kuv soj. Nkaj Vam ntag, Nkaj Vam kom kuv tuaj. Nkaj Vam los? Yog txiv dev uas tu kuv ntag puas yog?